हरमल पंचक्रोशी हायस्कॉलाक 50 वर्सां पुराय जाता म्हण इश्कॉलांत बँक परीक्षा ऑनलायन दिवपाक प्रशिक्षण सुरू करतले। ह्या संदर्भात आदले मुखेल मंत्री लक्ष्मीकांत पार्सेकर हांणी माहिती दिल्या। RDX गोवा ब्युरो रिपोर्ट। आमच्या हरमल पंचक्रोशी शिक्षण संस्थेन एक पावल फुडें वचून थोडे दूरदृष्टी दवरून एक योजना तयार केली। जी योजना हांगा सद्या पास आउट जाल्ले भुरगे आसत, हांगा सद्या माजी विद्यार्थी आसत किंवा परिसरांतले अन्य लोक आसात, गोंयभरांतले बाकीचे आसत। आज शैक्षणिक संस्था चलयता आसतना लक्षात अशें येता की भुरगे बऱ्या पद्धतीन शिकतात, तांचो स्कोर बरो आसता, ग्रॅज्युएशन फर्स्ट क्लास डिस्टिंक्शनान जाले हे मोठ्यापणान सांगतात, अभिमानान सांगतात। पण हे सगळे करत असताना भितरले थोडेच भुरगे हे स्वयंरोजगाराक वतात। 100तले साधारण 95% भुरगे हे नोकऱ्यो शोधत असतात आणि त्यो नोकऱ्यो शोधत असताना नोकरी मागीर खंयची जाल्यार सरकारी जॉब, गव्हर्नमेंट जॉब, खंय तरी कलेक्टरेटात 62 टेम्पररी जॉब्स आयले 9 म्हयन्याचे किंवा 10 म्हयन्याचे, ताका 2-2 हजार। Some Instagram or some other kind of things, we can do something. We can immediately talk to concerned and we can get it over. But once it is circulated in WhatsApp, different groups, how do you get it back? Therefore, please, I request all of you, this is very common, but generally does not get reported in newspapers in all these things. But be careful on what you post on social media, on what kind of pictures you are sending to your spouse, your girlfriend, boyfriend, your relatives, your brother, sister, whoever it is. Whatever moments which are private should be private. Someone else tries to include us or capture our photos, does this is considered to be a cybercrime? I didn't get your question. If somebody Tries to click our photos or include us in any of the selfies, does this is considered to be a cybercrime? no, against your will. Now you can complain to us on our website also. www.goapolice.gov.in. On our website there is a separate facility to submit online complaints.